Non 21st century akai ahut rongso rongbot arat atum anta keluvok atum ave. Athe arongtin lapen adontin lapen abangphu abangphitin alongsi smartphone dorep ajok rat aphan amek reng ak ak amatsi kachongphui areji pu abangke sungkrung tanglo. Lapen rongso rongbot kedo arat aphan hemprek amen pensi kali kalang alam kethan dam pen kepaludamji pu abangke non amat rat lulelo. Ahok, kedamtang APHLC Rachori asong pen chethaksi Hill State Democratic Front thihek pen HSDF amahang pathekdet aphi kedamtang Paipai niphai 10 arni Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall along Angtong Ingti Kathar pen danglok ke-ongdung atum chelangsi isi Autonomous People's Movement pu rat chari asong amahang pathekponlo. Bonta aphrangsi Angtong Ingti ahin pen kedamtang apor ahut kaningje alamthe arju sinang. Lapen rat akenangji ke hini kethom padonoi pule akenangji kali. Lasi neli rat kopima aning kehang laso atengsi doji. Lasi neli ajoine pen song hini kethom doji pu abangke lake sining pirthe rure tik laso aputhak lake paman longle. Pen song hini kethom doji pu abangke lake sining pirthe rure tik laso aputhak lake paman longle. Bangso footage along Angtong Ingti pen kaningje ateng ke rat aning kehang song hini kethom padonangji pule aning kehang kali. Lasi rat kopima aning kehang laso atengsi doji. Lasi neli ajoine pen song hini kethom doji pu alam abangke sining pirthe rure tik laso aputhak abangke paman longle pusi pherangke athengno Angtong Ingti pen ningjeponlo. Bonta lang-iktha bangso visual. Bangso visual lake kedamtang Paipai niphai 10 arni APM Rachori asong keseng a visual lo. Puthot langthu-iktha. Non hejong kepaklangpon a visual along Angtong Ingti Kathar pen kaningje abangke rat aning kehang atengsi dodunji pulote Karbi Anglong arlo kedo arat pen tong Angtong Ingti Kathar atum APM Rachori asong abangke kesenglo ma? Mate sining pirthe kiru pen ajoksi APM Rachori asong amahang kepathekponlo. Puthot Angtong Ingti Kathar alamthe arju sinang. Lapen rat akenangji ke hini kethom padonoi pule akenangji kali. Lasi neli rat kopima aning kehang laso atengsi doji. Lasi neli ajoine pen song hini kethom doji pu abangke lake sining pirthe rure tik laso aputhak lake paman longle. Pen song hini kethom doji pu abangke lake sining pirthe rure tik laso aputhak lake paman longle. Karbi akhei atum kaiketa arpu kethe lapen kaiketa manpeng longver nangji pu kiri pen ajok APHLC Rachori asong along Rajen Timung aphan sorplot pen HSDF Rachori asong amahang pathekponlo. Lasonthotsi non Angtong Ingti Kathar lethot setame APHLC pen sordet pen aphi APM Rachori asong amahang pathekponlo. Non bangso along kemanghudun lapen aphu kachartingdun abangke rongso rongbot kedodun arat atum abanglo. Komat arat chari asong alongsi cherapdunpo, komat aphansi vote pidunpo. Bonta APM rat chari asong amahang pathekdet pen Angtong Ingti Kathar aphan social media along rat along pen mesen angthek ketheklong ave. Laso ateng pulote Angtong Ingti Kathar aphan setame non amat Karbi Anglong arat atum aning kangsam kave asonsi social media along thekponlonglo. News report, KTV News.